abande go babatisitwe rero toko iguba gukwana gento kende gyonsi guriri ngana lyomone umenana no marane jojo kichana no kwira na kwabo magega 40 robo kendu obonene na 40 ogosieka kwebisio birinya sai atagete bikere abantu baye asomoroberio watosome amariko imeyaba gusieka Global Radio ebintu byatogambeire emegondo yeito chichai cheito chombe cheito ebyasara byeito byatotangire tituli abantu bogosaba asenge nchogo saba gutari ase nyumba ya Nyasaye tituli korora ebikoru ebinene bya Nyasaye bikororeka inyoro morebori yo saba gusiglobal.com abagusiglobal radio igeo kaletero marane jojo kijana kurunyisha mochia Eldoret abange baitekero tugutene na kurandia ringana abantu nigo bakweburianga nere no musumbo Nyasaye kira lituko chinsa inyenenusu weka chinsa isane goro imeyaba gusiglobal radio twakorire echeche amanya na Nyasaye twarabire Nyasaye buna egechure gekoraba etebe tangelia enamba isano nemo enoti isano nemo ibire kianda isano nemo naboko tonyora asukurangelia namba utariwakanira chibesa 605 5627966 onyara ko bagoto tegerera gushira ngelia abo Global Radio yoko nyora abantu bagukwana mangane chibesa abantu bagukwana chisemi cyabo bagoteba kigari babwate kingiya kinyumba bagakire kingiya bateba ngatosabe togende twanyorirwe kwamanya ko umuntu gusaba gito kwenye gotabwati gento kende gyonse ekenyoro tige gonchoka nyogo sabati koyo chekanisa tichiko kinanganya masabo tayo Abarai kurwase county ya Kisiba mochiriense mo yitenete chibara asengenjo ye chibara chimbe che county eyo umuwasiri bwechisemi Professor George Magoa rero nadalera ibitu ao byo koramatemu ase county ya Kisi amatemu akesi sinagendrete ase ritiko lya gatatu rero amona soko kolera okomocha kurwa amaoro kya kujya saba kichikura bakibera nigo graji ko bekero chekenene asaba kichikura abo bakibra ayo amona yanda mango mwanjo motekerari tegama to imeja bo Global Radio nyara ko bakingore dera senginjira ere engikiranu aselieta Fidel Odinga abarai kurwase county ya Kisi na mona ba MCA kurwase bunge ya Kisi bakorawa amono mo MCA bwe wadi ya Nyakoye moske John Amise baichanire igoro ye chibara chimbe na mona komochio enseme tenete chibara ase county ya Kisi asoko mocha kokore mirimo yabo buya una ebwenerete aba MCA abo John Amisi kurwase wadi ya Nyakoye Samuel Onuko kurwa ase bochi borabu Geoffrey Yombati kurwa wadi ya Sameta amona Dennis Ombachi kurwa Marani nigo batebire buna ensemo yo korigeria amangana ye chibara ase county ya Kisi ya mochire kokore mirimo yabo buya buna ebwenerete igo nere buya erigererigwe goseko korwa amonjoreria asenseme yo ye chibara umuwasiri bwechisemi George Magoa rero nakora itaro yaye abene na endere yoko yomubasokano ase center ya Ramasha Academy abori tangani ya manekande buna intensity examination center ime ya Kiogoro county ya Kisi esende yo ya Ramasha nigo yabere ko bake okagerwa amo no koibera kwa matemwa emyaka ya nyuma okwana nabari kya mangana asegetwe ekyo Magoa niga aichanire njira esende yo nyanyara ko bake gosaleka nagoichanira boigo buna abarokigwa abange bamocha goikerana amatemu aritko lya rero maiga ya bamu abo 10 no yomo kobekwa byara igoritko lya igoro yoko ibera amatemu umwanjo motogera nigo ndaka nyora mangana ya maya yemo ase yemo goitera aba Global Radio ekerakyo ekumbu kyomugusi nyora imerobelia ito goitera www.abagusglobalradio.com okomoja koena nuwa morokiwa gochia saba kichikura ase ebunge ya Kibera nigo korachi ko baake gocheke nego chia saba kichikura abu ba Kibera asobo cholyo boke obona kolekane elituko lya ankyo korengana amone kiombe ekyo kimanyika nduna election observation group nigo kya mochire kiombe kyobo cholia mone chimbebe IPC asoko mocha koena na amangana yengencho gochia saba na nchi ba Kibera korengana amono mo coordinator bwe kiombe kyo kimanyika nduna election observation group mule msau nigo aichanire enchira bituo bitano nekemo byanganyiwe ase bunge yo ya Kibera nabananchi mbamanyetie ekero egitambukire kyo egendo kirachi ko baake gocheke ne asaba kichikura abo baochiko aka ikura yabo abu ankyo
korengana amona mule nigo anyare ko baga kuborie kiombe kyobochori amone chimbebe IPC kenyare ko bage koina na amangana yengenjo ayo abage chikura abanyare ko bakomanyamanya nyuma yo gwaka chikura lituko litaraika korende mule nigo anyare ko baga kogania abana nchi osamenyibe bakibura abanyare ko bagwake kura yabo mambia asenjira ere entoereru oinyore obochori obwa kipura nigo bogorekana maiga yo yorengo mubunge bwenseme yo ya kipuro kenokoth koba nyakonyara koba kagosiro boguma bwaye nabono nigo bochori bogenda koba bokwarigani go bogochokorekana abwo ankyo asoko korera amatemu ye kirasi gikomina kabere gose form 4 nigo agendera tarituko ria gatatu bono serikali yense nigo yadebire buna emibango yonsi nigo ebekire na enda amatemu ayi nigo agendera tobya kegocha kende yonsi gitaranyara koba gekororokana serikali nigo yamendire buna amatemu ayungo ene kiwale buna ngocha kare biya na ende nko erare biya michande ende yonsi etaiyo chinsemo chiri chinyalire kuba chiko bwatwa amone toigo nigo chi mechando yanyar koba gekobekwa goseme bango yanyar koba gekobekwa elikona kibuna amatemu ngo ikararo chinsa chiri chibwenerte amona abana abaro kibo gosaba nafunzi amona balimu ngo ikabale aroro chinsa chiri chibwenerte umwancho motegera ligabno ngo turamangana maya senchirere nkiranu asekere kiabono tumira nekero kende kuletera asenjere nkiranu nyora emeroveria ito oedera www.abagusiglobalradio.com aselieta Fidel Odinga Chico sorry next online ime Abagusi Global Radio. Aya, asante sana. Oyago nga Fidel Odinga yangoletere oyo minto makori ase Chico sorry. Ebirbo bichigosori nabagosoria amona Abagusi Global Radio. Usain Bolt storming through, he takes it again, Blake gets the silver, 9.6. Nagukwanira omwancho motegereria ndonse asotegerete kurwaye n'Abagusi Global Radio gose AGR News bukoretera mangana mayakuru asibirbo bichigosori amo n'abagosoria karibu elitariane Edwin Mukaya. Timu ya Gor Mahia nigo ekumiretu gwako kwabo ne timu ya Mathare United iyo kero kende yeretu bonyankongo asekemirano ya KPL gose Kenya Premier League yamagaga ya Mathare United konyera sahi goria yamo aserigana Gisagero Bandari FC nero nigo yageto chigori isato ase eyamo amona Western Stima yekanyirira gotumwa gwika namba 10 nonya nabo timu ya Barcelona bono igani getigarite koba namba 2 asekemina nekyo ase Tusk FC etangaine osibuaye ase pointi eyamo ebegi timu ya Arsenal Granit Xhaka nigo uretwekerwo kiaye buna umuteneri bwe timu iyo na Pierre-Emerick Aubameyang ko iralibagelio eyangorengana ni captain yabo ye timu iyo Unai Emery ubutwa wa Aubameyang nigo bono kwa bekire mambyaye ase engai magega ya Ajax kunyongorera timu ya Chelsea chigolinye ase yemo ase litukolia Jumanne omwakengo yo Chelsea Jorginho nigo abatoretie ase okobeka chi penalty bere boika chitimu echo ibere chikarwa makali ase chigolinye nye inyora boigo buna timu ya Ajax nigo yabwate abakikianda magaya babere ko egwa chi red card Liverpool nero nigo yabwete Genk ase ekebauge sindani ase chigoli ibere ase eyamo Borussia Dortmund boigo ekeirani okoboko ase yagete Inter Milan chigori isato ase ibere inyorwe boigo buna timu ya Inter Milan kero kende njamerente na Borussia Dortmund ekanyaka chigoli ibere ase liga na Gisagero kolende Dortmund egakana egesiomba ase litukoria Jumanne ase obutuko bwa Jumatano na sekemenano ya UEFA Champions League Tottenham nigo era umerane na Red Star Belgrade PSG kongontana na Club Brugge inkasobo Juventus yakana na Lokomotiv Moscow ase timu ya Bayern Munich eyo etabwate coach boniga era sigikani na Olympiacos timu ya Barcelona nigo yarwete makali amo na Slavia Prague inkasobo asegesero kya Nou Camp yemagega ya Messi kotumenduki yarengo chikoba ububui olende gatomera somote bwegoli nonya nabo Barcelona nere tangaine asege kundi ya F nechi pointi isano na isato ekubwati wana Borussia Dortmund ebwate chi pointi isano na ibere Inter Milan yabwatia namba isato na Slavia Prague kolia namba 4 umwancho motegero ya bunongo chikubutara mangana maya yebirubo bichigosoria mona bagosoria heritariane Edwin Mukaya tonyore hasogo download app yeito Abagusi Global Radio kuro Play Store Facebook na Twitter boigo tonyore asogo sache page yeito Abagusi Global Radio ikerogoso YouTube boigo tonyore asogo sache Abagusi Global Radio asa mangana maya amo nimero radio yende
Evitage na labani momanyi. Dada, humu ndani kwanukia vizuri kweli. Harufu hii inanikumbusha mbali. Hii ni harufu ya Imperial. Ni harufu ya Imperial nakwambia. Naam. Na umeipata wapi sabuni hiyo? Kwanza mzee wangu huyu hapa atakuelezea. Kwa na binti ajui kuhusu Nairobi Supermarket? La, sijaisikia kamwe. Nairobi Supermarket iko hapa karibu na Arlington. Unapita hapa Melfield kidogo tu hapo 360 unapata Nairobi Supermarket. Tuna vitu vingi hapo kutoka Kenya. Royco yapatikana huko? Royco unapata Sasinity, unapata Ketepa. Mwambie. Kwanza nakwambia encyclopedia. Na kumaanisha naweza pata nywele pia. Kabisa, kwanza nywele nyingi za wanawake. Sema Raibina, Lucozade, chochote ambacho unataka. Nataka sunlight, nataka soda. Utapata. Nataka unga ugali pia. Nataka vitu vingi. Hata encyclopedia ya Ekebusi na soya beans zote zipo. Nairobi Supermarket ambayo ipo Arlington karibu na Mayfield na Highway 360 inauza bidhaa hivi vote, kwa hivyo fika Nairobi Supermarket. Evitage na labani momanyi. Rero asekengese bitage nigo tukumurekera umunyaruko yomo imeyense ya California ime ya United States of America ase miaka ebere yaire nigo umunyaruko yo enyoreta kongu asogote magwe yake bicha gateneine ase chichuma chi daraja yamo eyuere edaraja enene kigima imeyense ya California tegamato umunyaruko yoiga we miaka 22 nigo aigete ase daraja yatanya korra na yarenge enene kigima ekeraika ase daraja yiga akamanya kulina ase chichuma chi daraja elinde yake selfie kerokende abeke social media ekerali na ase chumechi nigarengere bieka kerokende agasinywa ondetali okumwake bichana igakaranga mbuyali ne yake selfie nekerawe yake selfie ye akamanya kubwata agaterebana na kugaroche ekerawa roche akanyora chingoma chintindikima kubatikana buna edaraja yiga nigo yarenge nene bono ekeracha kurusi waroche gaiga ni garusiti warone ndege na akairwa asinya gitari yarenge hange elinda nyale ko bagakonyora ubugwenia bono nigo umunyaruko yiga atagete gwe yake bicha na ebiche yiga ya selfie kamoretera akawaroche na konyora chingoma chintindi bono arange nonyega igesto gweta chiparango nyororo muntu ratene gosempara gatigati utaka gwe yake bicha kero kende gosene pikipiki gosene gari yale gweta ya etanere yamutigera chingoma usekero kende umuntu usiri bugima bwaye nonye nasi chitauni chinene buna Nairobi akonyoro umuntu agutara wika asigitoso agwe yakachibicha kwanyoro akeigo bwatiro ikiagera ekero umuntu kunyagwe yakachibicha goikomanya nga emechie yemenene asinaro tutakeri wakachibicha unabona asakuru nga CBD tauni gati ase chibengi chire ase biasare binene bire tuganire kunyagwe yakachibicha bono kwanyoro umuntu oirorire nyomba atanya korakero kende gosena lie ikire tauni ritangani uchaka we yakachibicha bono kero kende nabora achikonya we yakachibichechi onyore gosigari ya rurande yagwakire buno munyaruko yiga aterbanete kurwe daraja igoro na kogoroche bono abasamba bwate ntogo nga social media challenge social media challenge no tema kubika ebicha na gotokeria abantu aso umuntu atarira ikire elinde ba comment na boigo na ko like abange kurende ekero abantu bakonya gukora ibintu bune biga nabo konyora umuntu bwenyorera akongwige kero we yake biche ndi yonse neba ne selfie tema ngo kurigeri nga sole na agaya elinde tibwenyora akongu kurende ekero okunya gukumeria yo njengo teba buna ebyo nebitage alaba ni mumanyi ebigoro nga ebitage negenire nga wase siri kona mangana kwanyole chinga kichia bono mambe moso sema omojo matayari nabo igende gego social media challenge nabo ge chande tabanta bange murobiri webitaga stu akorire rero na kero kuligireria mangana ina ba kogo sabanta bange sana ko joro muntu mukire amase amono ale bara egari nkuruero goro tayerochi lakini erago na gota inga ngakange bicheyo na mangana makonke mo bono mocho muteneri igon tagete gokorera ensemeye ndagete gokorera ensemeye amangana itama ya yeri tuko lia rero lakini mini wa ndagete gosoma babere batatu gaiga abo mwanyalire ko ba abo mwanyalire ko ba moko ba monancha se
mbeo kubwa mona wali mwandikire chimesmes nyora ni gogotonyora bagusiglobalradio.com ere website yetu nimbegete link igabu asokonyora mangana maya buna wataka chinga kichonzi chinse amangana ego kwa nyora kurwa sigita seni yito kere chinse mo chia bosongo gali agusi abagusi global radio chia bis chito na boigo chia bis chito chirega ali chinse mo chia bosongo ntaraji kogendo no nigo kokoti yambia mona sokwira ribagali abene kema kwa 1990 gongo kwa kurucha mo chia Dallas Fort Worth Arlington Texas kurwa she kyomogushi yes na tango somada imwandi kira akorokunga susu kerubo liru ma white agote bangana otramo daktari otundo otramo tego biamono kemeri kiogega Joshua Sindiga obwogi nimbaroche Evelyn Bonashi Cresanto Siomare istichesta agonte abigairo okomorini wokongo Lenis Maria asante sana kora promotinda bateli baito diki womali pia monembero mo ya kegema beti nyakiba Meshi Divina George Nyamongo musani one kegema kurujinza mocha musani records asante sana asinge nchondo chenga chite kambwate ni sato chioka tinta getiko ngende wetani ga nano gutu pia mono kemeno kumochogero sumogire morara pia mono mangana maya kegema mena kane wote pia tore kegema dorka kemto pamoja AGR gakumanga mbwate takego lakini tali mangana bono ritukoria ero hakarongo koro moroberio yo ndaitho kubwato kero gotera no gotera ngo kubwato kera no gotera ngatonti gatata omosko yakoro kunga sifari mabuka nera agoteba ngatonti bantombara konyora ngabasani bagotigete kare kwanyora mangana gokongeire lakini naro yo mota gotige naboigo Areba mo kombori mangana na rentara kwanera ntoli ko kwana kende gyonsi iko to ko kwana mangana aya to tungetie na aya to rengete aya ra okonya buno mogushi bono go chini ko koligereria buno mogushi ole chinsa mo chia maiko nganga ki to bonete go semania tara chense meyo nda do ko gotera komaria somoro belioyo was fire mabuka agotanga tontika tata ko ikana chinga